Alla daali, "فلولا أنه كان من المسبحين للبث في بطنه إلى يوم يبعثون." Alla yewti en wonandema si annabi Yuunusa wonaano hino jantoo innde Alla ka nder reedu lingil, o luttinayno mo ka reedu lingil haa ɲande darngal ngal dari. Ko ton o wonayno. Yani, annabi Yunus hoɗayno on sumaati ka nder reedu lingil ngil إلى يوم يبعثون. Kono sabu ko o woni e subbinhinanaade Alla kon, Alla daali men yaltini mo. Ko on sumaati o wi'i, "لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين." Reweteeɗo wondude e goonga alaa si wonaa an Alla, min dey mi jeyaama e ɓen tooɲuɓe. Sabu mi yaltii, tawi wonaa an wi'i yo mi yaltu. Neene men Mariyama, neene annabi Iisaa alayhi salaatu wassalaam, tuma nde ɓe jibinnoo annabi Iisaa, hiɓe mari duuɓi 15. Ka ɓe jibini ɗon, wonaa sage-femmejo walli ɓe, naa gooto, naa docteurjo, naa gooto. Ɓay ɓe jibinii, ɓe weelaa, ɓe ronki, hiɓe ɗonɗaa, hiɓe muusee. Kono ɓay ɓe weelaama, ko honɗun Alla daalani neene men Mariyama? Ba'da a'uuzu billaahi mina shaytaani rajiim. Alla no waawnoo jippinde tamarooje ɗen, neene men Mariyama ɲaama, tawa buuzaali, tawa memaali hay nokku, waɗaali action hay gooto. Kono ko honɗun Alla daali subhaanahu wa ta'ala? Ba'da a'uuzu billaahi mina shaytaani rajiim. وهزي إليك بجذع النخلة تساقط عليك رطبا جنيا فكلي واشربي وقري عينا. Alla inni ko an yo Mariyam, yeƴu daƴƴere tamarohi kin, yeƴu, memu tun, memuri ni tun junngo maa ngon wona yeƴi. Saamay, saamay, tamarooje ɓenduɗe morɗe yanataa ka ɗe tuuna ɗe fetta. Ɗen anndi tamaroore ɓendunde si iwi e dow lekki ka toowi yani ka leydi, ino waawi feccaade si nde ɓendi mor. Kono Alla daali, "تساقط عليك رطبا جنيا." Tamarooje ɗe tawata ko ɓenduɗe mor. Hay fus kadi tuundi alaa e mum. Alla daali, "فكلي واشربي," ɲaamu e tamaro on, yaraa ndiyan ɗan. Jaka en anndi goɗɗo si ɗa muuseede, ko yaa waɗu sabu on, sabu on ko ɗaɓɓugol lekki kin, toroo non Alla yo ndikkine. Sabu en anndi Alla ko kanko ndikkinta. Naa yo goɗɗo baaso e kii lekki. Kii lekki ki wonaa si wonaa sabab. Hay mayde nden Alla no waɗani sabu. Hannde si en ndaari nane ka ɓen na o yanu, o nawni, ko tension, ko arrêt cardiaque, ko hoore, ko reedu, accident, piiji ɗin fof Alla no waɗani sabu. Hay si goɗɗo nawnii, ko o wi'aa ko yo waɗu sabu on, kono naa yo o baaso e sabu on, ko yo o anndu ko Alla subhaanahu wa ta'ala ndikkinta, kono Alla no waɗani piiji ɗin fow sabu. Ina, haray ko ɗun ɗoo mi faalno yo on falto. Kala e men tawɗo hino anndi no jogii problème ko wi'etee kon ɓuuri, haray yo o geru o contacta en. Si ko Sénégal, représentant no ton. Si tawi ko Guinée wonɗaa, ɗa waawi nelda haa Sénégal, ɓe soodana ma, ɓe addana ma, wano musiɓɓe men wonɓe Guinée Bissau waɗiri no, masha Allah, ma wonɓe Gabon, ma wonɓe Angola, masha Allah. On faami? Donc, tawa ɓe sooday, si ɓe maɓɓe ɓe naɓana ɓe. Ɗo ɓe hendoto lekki iwa haa Espagne, ara haa Dakar, ki itte Dakar, ki naɓe Angola, ki naɓe Guinée Bissau, ki naɓe Mali, ki naɓe Guinée Conakry. Masha Allah, ذلك فضل الله يؤتيه من يشاء. Parce que avant tout, musiɓɓe julɓe, ko cellal ngal. Mbuuɗi no weli. Kono avant mbuuɗi, no woodi ko ɓuri welde mbuuɗi, cellal. Sa wi'aama hannde, yo ɓe jonne mbuuɗi ko woni ka aduna Alla on kon fow tawa a sella, a jaɓataa. Si ɓe wi'ii ma hannde ɓe jonnete 100 milliards de dollars, kono non dogudun ɗun, ɗun non haray ko interdit. Wallahi, si ko a annduɗo ko faalɗaa, a jaɓataa. Few. Gooto wakkilotaako. Awa haray musiɓɓe julɓe, ko laaɓangol on reedu. Allah subhanahu wa ta'ala o daali, "ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر وأولئك هم المفلحون." Yimɓe ɓen yo heɓo e mon yamirayɓe ko moƴƴi, haɗa ko boni. Yiɗana yimɓe ɓen ko moƴƴi. Hannde calcul, hannde ɗun ɗoo tawa ma Dakar. A innay goy ko mbuuɗi buy, kono calcul ko ɗun ɗoo ɲawndanay maa kon, ko ɗun ɗoo wallay maa kon, ko ɗun ɗoo surray maa kon, ko ɗun ɗoo surrete fii wota ɓe yawo ma ka suudu. On faami, on faami. Ina. Ɗun ɗoo surrete e cellal maa ngal. Ko sooduɗaa ɗun ɗoo woo hino jari. Naa no woɓɓe sikkirta no ɓe inna, "Ee, ɗun no satti." Ah, no satti. Ok. Ya walɗa. So tawi haalaaji mettuɗi ɗin fuɗɗi yaltude woo, tawa lanni hara non kan on. Woɓɓe sooday, ƴetta kun wano kun sachet ɗoo, ɗun ɗoo no fanɗi. Ɗun ɗoo ko fii yontere pet, tawa e lanni, yontere pet, tawa lanni. Sa inni non an ko kun ɗoo tun ƴettata, huntaa ɗon haaju maa on fow. Woɓɓe no yaada ka farmasiiji ɗoo, wa rabbil Ka'aba, ɓe portooɓe ɓe yi'e ton. Yahay ka farmasiiji. Woodi lekkeele yeeyeteeɗe. Ko ko annduɗen ɓay en fow ko leyɗe porto wonɗen. Kono ɗen ɗe moƴƴa. Parce que ko beru ko ƴettuɗaa ɗe woo. Ɗun ɗoo no sa waɗi ɗoo traitement 4 mois. Masha Allah. Si tawii ko ɓuri wonɗaa haray on waynondiri, si tawii ko ɗun. Maa ɗun hay si gaynaali, ɗa waawi sooditoyde, ƴetta. Ko soodataa ɗoo lekki 4 mois tawa ittante ɲaw ka reedu maa, weltina ma, jonnita oya haqqe, kan kadi jonnita ma haqqe. Tawa ko fii lebbi 4, no ɓuri ko yahata soodaa ɗoo paquet hun comprimé, comprimé je nayi, soodaaɗe ɗoo 70 euros, 60 euros, tawa ko balɗe 4. Lanni. Jooni non ɗun ɗoo, a ƴettay ɗun ɗoo, ittana ma ko wi'etee kon ɓuuri, si ko bawle heewuɗe taaragol, si ko ŋooɗere, maa hara reedu maa ndun sonkay. Ɗun ɗoo fow ɗen anndi si ko ka pharmacie kun bee a sooday feere. Ɗun ɗoo non ɲawndante fow. Reedu maa ndun sonkay. On tigi dogugol ngol no uyti, vitesse ji ɗin no uyti, masalan, si ko maa laɓɓinen piiji ɗin, naa waɗugol suumuru muumuru. Ko maa rewen ka ƴanngal. So a arii e pont, a inni an ko yaa serindo, a tuuninay conci maa ɗin. Rew ka pont, lumba tawa conci maa ɗin no laaɓi. On faami ko mi faalaa haalde ko. Ina. Haray non fewndo ɗoo, alhamdulillahi rabbil alamin, si ko wontirɓe Europe ɓen hino woodi. Si ko wontirɓe Amérique no woodi, si ko wontirɓe Asie hino woodi. Kala ka addanɗon men adresse mon on, men waaway naɓande on. Musiɓɓe, naane ɗen fuɗɗinoo yewtere wi'uɗen, karamokooɓe ɓen no yeddotiri fii ka teddingol sonnaajo. Hiɗen anndi kan ko obligatoire, farilla ka worɓe ɓen. Ko honto lurraa ka sonnaaɓe ɓen? Woɓɓe no wi'i ko sunna mu'akkada, woɓɓe no wi'i ko sunna mustahab, woɓɓe no wi'i ko waajib. Kono si en ndaari wano Aarabuɓe ɓen, ƴetten exemple seeɗa e maɓɓe. Buy e maɓɓe waɗataa ɗen golle. Sénégalais ɓe ɓen waɗataa ɗen golle, accano mi non hakke. Kamɓe teddingol ngol ko worɓe ɓen tun, sonnaaɓe ɓen, ɓe waɗantaa ɓe ɗun ɗon. Hannde non enen, tawde ɗun ɗon no waɗde ka men, kamɓe kadi ɗun ɗon no tampinde ɓe. Wano enen ɓuuri ndin woni en e tampinirde non, kamɓe kadi ɗun ɗon no juyde e maɓɓe moƴƴa non, accano mi non hakke. Jooni non enen worɓe ɓen ko maa heɓen hakkil, heɓen ƴoyre, heɓen plan, heɓen faamu, tawa en annday ko honno janngirten binndi ɗin. On anndi binndi si ɗi winndaa, ɗi masaaka, mo janngaali nahawu waawataa ɗi janngude. Waawataa ɗi janngude. Si tawii non ko jannguɗo nahawu, a janngay feƴƴa, masa masaaka an haaju maa alaa e ɗun. Kono karamoko an maakirta non. Yo Allah ɓeydan ɓe duuɓi e cellal. Awa enen kadi ko maa heɓen système faamen. Si en faamaali, problème iwataa ka cuuɗi men. Naane mi yewti e oya vidéo, mi wi'i problème ji wonɗi e waddude en ɗin ka cuuɗi feƴƴaa piiji ɗiɗi. Goɗɗo noddataa ma ɗoo inna ma, min e moodi am meɗen haɓi fii o hooraali tenen, maa o hooraali alkamisa. Maa o immaaki o juuli subaka. Maa o janngaali Qur'aana. Ko hombo e karamokooɓe ɓen Erop ɗoo debbo noddata wi'a, ɗun min e moodi an meɗen taƴondiri, fii mi inni yo ɓe immo ɓe juula subaka ɓe immaaki. Maa mi inni ɓe fontu deftere maɓɓe nden ɓe sali. Maa mi inni ɓe yo ɓe hooru tenen e alkamisa ɓe wi'i ɓe hoorataa, a yi'ataa on. Ko honto problème on woni? Ka mbuukoy fayɓe ɓen social on. Sabu worɓe goo no ƴetti mind maɓɓe on fow, seen xel ak seen xalaat def ci xaalis boobu. Ɓe waɗi hakkille maɓɓe fow e koy mbuukoy. Ɓe haɓɓitii ɓe henndotoɗi, ɓe tiggiroya goɗɗo goo Afrik, ɓe dépensa on ɗon, debbo on ɗoo wona fabirikoowo ɓiɓɓe, hara kañun heɓataa nafa ɓiɓɓe ɓen. Ɗoo ko problème. Rewɓe goo kadi, nanaa ɓe wi'a mbuuɗi ɓiɓɓe an ɓen, mbuuɗi fayɓe an ɓen, hii, jooni an ɓe ittitiima ton. An ko arbitre. An ko ɓiɓɓe ɓen arata a tawaaka. Ɗun ɗoo no addude problème jama. Ko mi conseillata kala gorko nananɗo lan min, ittu hakkille maa e koy mbuukoy social. Mbuukoy ko boobo yoɓetee 120 euros. Paykoy ɗiɗo 240, maa 200 ko nannditata won, maa paykoy tato 360. Ittu hakkille maa e ɗun, accidaa mo e mun. Ɓuttane. Suudu maa ndun ɓutta. Faami? Ina on faami. Siɗa gollude an gorko on, ittu hakkille maa e koy mbuukoy. Annditu o ko o jibinta, ko ŋata fiɗata mo, hiɗa ɗaani. O ko o jibinta mo woni hakkunde ngurndan e mayde. Yejjitu ɗun. Ko woni tun kanko kan neeneejo on, o etaw tun, si tawi kanko woni e marde, o gera ɗi. Na anndagol ɗi waɗa ko faalaa, waɗa maama yaayaagal. An o inna si ko an a gérata, kanko o gera, ɗun ɗon kadi o. Ko yo o géru ɗi no moƴƴiri. Haray ko nasiha. So nani on jaɓi, bismillah. Si worɓe ɓen non, miɗa anndi ɓe yiɗaa nande ɗun ɗon. Ko welata ɓe hannde ko yaa wi'u ɓe, mbuuɗi fayɓe ɓen ba, mbuuɗi debbo on ba, ko yo gorko on jonne. Debbo hay gooto jaɓataa ɗun. Ko yo ɗaynindire. O heɓa seeɗa, heɓa seeɗa, mo bee ɓernde mun ɓutta. En fow ko Europe wonɗen. Hannde kadi anndu on debbo ɗon no mari famille. Mo jogii miñiraaɓe, mo jogii kotiraaɓe, mo jogii ko faalaa waɗde. Kanko kadi mo yiɗi ka compte makko wara tawa ton 200 euros. Kono tawi compte on kon ko zéro woni ton. Himo anndi le faɓɓe noy, ɗun weldataa e hoore ɗun ɗon, on fijataa jalon ɗon aduna. Aduna, suudu ndun ɓuttata. Enen worɓe ɓen, itten hakkille men e ɗun fii Alla. Acciden ɓe e koy mbuukoy ɗon. Si tawii non an gorko on alaa e gollude, wano ka jigo ka woni e waɗde, ndaaree ko honno régulirton, hara naa yo on jaɓu problème waɗa ka suudu mon. Si on jaɓanii lan. Si on jaɓaali non, wa ma ala rasuli illa al balagh. Ko ɗun ɗoo mi mari ko mi ɓeyditana on e fii ko yewtuɗen fii ɓuuri kon. Parce que si ɗa yewtude, a mema cenɗe ɗen fow. Parce que nawnaare nden no cenɗe ɗen fow. Fenɗo ko coronavirus wona gollal ka télévision ka. Awa enen fenɗo ko problème, si faɗi problème ji ɗo woni ka cuuɗi. En continue e yewtere nden fii ko ko wi'uɗen, ko honɗun karamokooɓe wi'i fii ka teddingol e ka anngal teddingol, e si goɗɗo teddinaama ko honno alhaali makko on wa'ata. Haray non meɗen anndi yennooɓe ɓen yo ɓe wonu prêt ka commentaire ji maɓɓe, on s'en fout. Yo ɓe wonu prêt. En yewtii ɗun haa en ronki yimɓe ɓen accu waɗugol commentaire yennugol. Intéressaama selu. A sotta lekki ɓuuri on bunduko maa fanka. Accaa soodooɓe ɓen sooda. Haray ko ɗun ɗoo mi mari ko mi yewtani o vidéo ɗoo. O vidéo ɗimmo on nanay ɗon ko honɗun karamokooɓe ɓen yewti e fii ngal dammal. Kono mi sakkitora lillahi wa fillahi ko enen yo worɓe wonɓe leyɗe Porto. Torike on mi jeejii on. Wota a piirude e sonnaajo maa fii mbuukoy social. An kadi sonnaajo on, torike ma mi jeejii ma wata fii koy mbuukoy waɗde e moodi maa. Gooto kala yo artir haqqille mun ɗen, waɗen doy ko ɗaɓɓere arɗen, en yii hannde ka men no fewndori, en tori Alla yo Alla ɓuttinan en ka men, yo Alla subhanahu wa taala newnan en no howtiren no ɓuri e moƴƴirde Alla.